Wa. Viens, on vient. Viens, viens, je te bute. Viens, on vient, je te bute. Ouais. Je suis tellement vite qu'il faut que je m'entraîne. Tu sais quoi ? Comme t'es un noob, je vais jouer un genre pas tryhard, je vais pas genre, ah, je te démonter la vie et tout, hein. Tu sais quoi ? Mais je veux pas gâcher ta journée, hein. Je veux pas gâcher ta journée. Déjà, regarde mon skin, hein. Devine combien de V-Bucks j'ai ? Lucas, devine combien de V-Bucks j'ai ? Devine combien de V-Bucks j'ai, Lucas ? 1000 combien ? Non. J'ai 1375. Quoi ? Ah, j'ai cru entendre donner le pass de combat. Ah, non, mais il faut que j'achète Poiscaille, hein, les gars. Le meilleur skin de Fortnite. Lucas, il me faut Poiscaille, Lucas, c'est trop, c'est un skin trop beau, Lucas. Lucas. Oui, mais moi, je vais l'utiliser, je suis pas ton ami, moi. cher. Lucas, tu veux la danse de 100 V-Bucks? Il y a une danse de 100 V-Bucks là dans la boutique. Si tu gagnes, je te la donne. Si tu perds, ben je te donne pas. C'est trois matchs, c'est trois rounds. Lucas, c'est 1v1, je t'ai dit. Allez, d'accord. Box fight. Allez, box fight. Attends, Lucas, c'est juste pour s'entraîner, ok? Allez, ah, mais t'as quitté. Attends. Allez là. T'es pas drôle. Regarde. C'est automatique. Ah, merde. Lucas, j'écoute la musique là. Non, t'as pas gagné, non. C'est juste, j'ai tombé, alors ça compte pas. Non, non. C'est toi qui construis, Lucas. Ouais, moi, je suis toujours en échauffement, là. Attends. Ouais. Non, non. Ouah, je lag. Bah, fais ce que tu veux, hein, moi, ça va. Je lag, c'est tout. Ouah, je lag. T'es sur quel serveur ? Ouais, mais je lag de ouf. Quoi, cette vitesse ? Tu peux. Je lag. Non, reste, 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 reste. J'arrive. Oui, j'ai lagué, mais je lag. Quoi, Lucas, ça lag beaucoup. Je sais pas, 300, truc comme ça. Quoi ? Lucas, je lag. What ? Mais je lag de ouf. Quoi ? Mais je lag. Non, je joue jamais sur Europe. Quoi ? Je lag. Ça fait beaucoup là, non ? 2-2. Ah oui. Lucas, t'es con. Gros noob. Noob. What? Ki ti ena la? What? Ça va ? Non ? Ben, je t'entends pas. Je lag tout en même temps. Allez, Lucas, c'est le dernier là, celui qui gagne, c'est lui qui a gagné, hein. Non, c'est échauffement, je lag. Hein ? Ok, bah, si tu veux, hein. Mon Dieu, lag. What? Ouah! Ah, mo la. Si. Ki ti lag la? Wah, man, ena lag, lag. What the, pa mor? Attends, je monte. Lucas, je lag, je lag. Alors, attends. What? Ok, Lucas, viens, on va faire. Mo zorey. Viens. What? ID 232. Ghost David. Ou vi, afer problem. Mon Dieu, lag la. 10, 17. Ouais, mais tu pues et je lag. T'inquiète, je pue, je t'ai mis super low, ta gueule. Mais je laguais. Lucas, j'étais en train de laguer sa race depuis tout à l'heure. Je sais, je me demandais, quoi ? 20 dégâts, ça tue pas ? 20 dégâts, ça tue pas ? Mes frères. De quoi ? Ouais. Quoi ? Ah non, il faut que tu gagnes, Lucas, il faut que tu gagnes. Allez, d'abord, allez, allez. Donne-moi un prétexte pourquoi il faut que je te la donne. Dis-moi pourquoi. Et ? Ah ah. Qui t'a donné l'écran de chargement zéro là ? Ben, c'est un ami de merde, hein. Je veux pas dire, mais c'est un ami de merde, hein. T'as rien à dire. Ben, en clair, tu veux pas. Ok. Eh, c'est bon pour moi, Lucas. Allez, t'as quoi à dire ? Mais oui, mais oui, mais oui. Les petits mensonges là, hein. On croit là. On va te croire, mais oui. Mais oui, mais oui, mais oui, mais oui, mais oui. Allez, maintenant ta gueule. Quoi ? Vous êtes chaud bouillant. Alors, t'es content ? C'est le premier truc que tu m'offres, non ? Non. Tu m'avais offert une bannière gratuite, c'est vrai, j'avais oublié. Je t'avais donné trois danses de sang. Mytho. Quoi, mytho, Lucas ? Quelle danse, dis-moi ? Mais j'ai oublié, ça fait longtemps que je t'ai donné ça. Non, vraiment, tu m'as rien donné, je te jure sur la tête de ma mère, tu m'as rien donné. Je t'ai donné, ta gueule. Je t'ai donné chaud bouillant. Je t'ai donné chaud bouillant. Oui, mais t'as dit que tu as donné quelque chose d'autre. Oui, chaud bouillant. Je te l'ai offert cinq fois. T'as eu chaud bouillant cinq fois là alors. Une bannière gratuite, si je me souviens bien. Bah tu vois, c'est pas gratuit de la bannière. J'ai dû travailler, fallait que j'appuie sur triangle, chercher ton nom, appuyer sur X, ensuite carré. Tu vois, Lucas, c'était pas gratuit. Ok, tu veux faire un box fight ? Allez, viens, je te bute maintenant. Putain de noob, va. T'as de la chance que je t'ai donné. Prends la skin qui est fake. Lucas, t'es le plus gros, non, t'es le plus gros simp que j'ai jamais vu. Bon, c'est la dernière fois que je te donne un truc, hein. Je donne plus jamais rien, moi. Ouais, ouais, là, tu vas partir, tu vas dire : « Oh, les amis, regardez, mon cousin m'a donné ça. » Pourquoi je dirais que tu me l'as offert ? Ben, je sais pas, moi, parce que je vais montrer que t'as une nouvelle danse et ils vont dire : « Oh, comment tu as eu ça ? » Chat ? Mais oui, comment tu as eu ça ? C'est vrai, j'ai un chat. T'es détestable. Quoi ? Qu'est-ce qu'il y a, Lucas ? Qu'est-ce qu'il y a, Lucas ? Mais ça, c'est pour moi, ça. Allez, viens, on met des deux étages, là. Et ça fait peur. Qu'est-ce qu'il y a d'avoir peur avec trois étages ? Eh, c'est quoi l'avantage ? Mais ça pue ton avantage. Non, c'est quoi ça ? Un autre truc qui pue encore ? Oui. Ayo. Ayo, mon. Quoi ? Alors, Lucas ? Allez, arrête quoi ? Mais c'est moi ! Oh, la chance ! What ? Merci pour le poisson, hein. Oh, what ? Qu'est-ce qu'il y a, Lucas ? Explique-toi quoi ? J'ai pas fait double pompe. Oh merde, j'ai dansé. Ah ah. Je sais pas. Peut-être que je suis un magicien. Mais tu peux, Lucas. Allez, viens, montre ta tête. Montre ta tête. Bleh ! Allez, casse, casse. J'ai attendu que tu casses pour te mettre une balle. Bon, Lucas, t'as déjà vu un aimbot ? Si t'as pas vu, je vais te montrer. Bon, c'est caché. Quoi ? C'est quoi ça ? Quoi ? Quoi ? Quoi ? J'étais en train de laguer, Lucas, je lag. Je lag, Lucas, je t'ai dit. Il faut que tu sais l'utiliser, hein. Lucas, c'est ma construit au-dessus de toi, hein. Ah, quoi ? Je lag ? Mais je lag ? Je lag. Je vais te tuer avec la tactique, moi. Mais je lag ! Mais je lag ! Ben moi, je vais reprendre là. Haha, chef. Ouais. Quoi ? Mais je lag ! Mais je lag ! Oui, avec un pompe tactique. Ouh, je lag. Lucas, regarde mes escaliers, j'ai lagué. Parce que je lag, je meurs pas. Mais je lag, Lucas. Et merde, il faut que je cherche la danse. T'as la chance, j'ai pas réussi à avoir la danse. Mais je lag. Mais si, je lag, Lucas. Quoi ? Mais je lag. C'est quoi ? Lucas, je lag à mort. Mais c'est à cause de toi que je lag là. Je lag, je peux pas, je lag. Mais je lag. Mais je lag. Mais je lag. Lucas, mon écran est cassé, je vois pas à gauche. Lucas, je lag. Mais je sais, j'essaye, j'essaye, Lucas. C'est pas moi, Lucas, c'est pas moi qui a fait ça. Mais tu sais c'est qui, pourquoi tu me demandes ? Oui. Oui. Lucas, c'est Dwayne. Lucas, c'est moi qui a gagné. Lucas, c'est moi qui a gagné, c'est écrit. Je lag, je lag. Genre. Genre, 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 genre. Je lag. What? Je lag. Mais je t'entends pas bien, tu quoi? Tu parles pas bien. Non. Moi, je vois pas. What? Comment? Je lag. Tu penses vraiment que ça va marcher, ça? Quoi? Ça fait zéro dégâts, ça? Te tirer à la tête, ça fait zéro dégâts. C'est quoi cette mise à jour de merde? Mais tu te heal pour rien. Mais je... Quoi? C'est quoi ce... Lucas, je lag à mort. Mais j'ai 500, moi, t'as 200, j'ai 500. Mais c'est quoi ce lag là? Mais c'est quoi ce lag? Je t'ai tiré une balle, je t'ai tiré une balle, je t'ai tiré une balle, ça a fait le dégât plus tard. Mais je t'ai mis trois balles dans le corps. Quoi? Quoi? Tu m'as tiré dans le mur là? Lucas, tu m'as tiré une balle. Je lag. Je lag trop, Lucas. Je peux pas jouer. Il y a trop de lag. Je lag. Je lag. Trois. problem la. Lucas. Non, non. Mais je lag. Non, c'est que je lag trop, c'est pas normal. Je lag pas comme ça. Quoi ? Quoi ? J'ai fait 60 dégâts avec un pompe dans ta tête. J'ai fait zéro dégâts avec mon AR. Non, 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 non. What? Je lag, Lucas. Je lag trop. Quoi ? Zéro. Je lag. Je lag trop. What ? Hein ? Premie fwa mo donn box fight avek sa gro lag la, hein. Premie fwa. Man, ki ti lag la? Lag, waw, tro lag. Oh, quoi ? Mais non, je peux pas, Lucas, je lag. Ça, c'est parce que je suis visé. Je lag. Je sais pas comment, mais je lag. Je te jure, je mets que des têtes. Ça, c'est parce que je sais viser, moi. Lucas, je lag. 30 ? 30 ? 30 ? J'ai fait 30 dégâts. Mais what ? Oui, Lucas. De bal an blan, inposib. De bal, de bal an blan, inposib. Allez, bye. Lucas, t'as perdu. Lucas, t'as perdu, Lucas. Ben, Lucas, j'ai gagné plus fois que toi. Lucas, j'ai fait un live sur YouTube, je peux voir. Sa ki sa la mo parti. Kurt ek Ezekiel. Ah, zot sa. Ah, twa sa alor. I, to ti pe get mo live la, to gete kouma mo ti pe lag. Tat! Mo pe zwe, mo koumans konstrir sa. Zwe la met leskalie partou, miray partou. Lo, atann, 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 lo, komie ping mo ena, komie ping mo ena? 153. Mo ena bon ping, mo ena paket los. Yohan invit mwa li. Li invit mwa, li fek invit mwa, li dir mwa, pa ki rezon blabla ankor. Mo pa ena anvi. Mo pou gagn 100 V-Bucks sa, dan de palie. Ah. 56. Atann, mo rezwenn twa. E, mo kap, mo zwenn kreatif la. Mo dir sanse pou box fight, mo 1v1 korek, fasil. Mo koumans lag, mo koumans lag. Invit mwa. Ah, parski seki ti koumans lot fwa la. Sanse bann dimoun ki premie dan sa lalis, non sa ki bom. Sanse mo nom deziem. Hein? Bon, twa la? Hein? Eh, vinn mwa ti moman. Fer defi, ki nou fer? E non, e mo lag kouma fout, mo lag. Omwin mo resi gagn 1v1 la, mo gagn box fight la, me akoz lag, ay. Li pe viz mwa bal atraver miray, atraver leskalie. Alo? Non. Mo ti deza tousel taler la. Kot li ete? Fer dega, air, survive 5 lazonn, servi SMG. Ayo, explozif ta, explozif, 14 000 XP. Bon, mo gagn explozif, 14 000 XP. Wa, mo pe lag. Hein? Atann, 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 atann. Nou vwa, kan nou pas dan bal, li pran. Mo ti pas dan bal, mo ti pran ditou. E, mo finn fer mo defi, mo pe ale, mo atann, mo kaze mwa. Tro lag. Pou nanye, non, non, mo finn fer mo defi, mo ale mwa. Mo ti vinn zwe, we, be, mo trouv mo pou lag pou mwa. Atann, mo reste. Kan to ale la, mo ale mwa. Mo pa kapav lag pou mwa. Kouma va fini? Korek, hein, to pa tro for la. Ebe, li vre, hein. Ouais. To pa manz nanye? Non. To pa fin osi? Wi. Mo manz dizef. Ki to manze? Dizef. Konbien? De. To ena manze? Non. Non, to ena manze. Alo? Mo, enn dimoun inn protez mwa. Mo lag. Mo met enn tet. Kote gagn sa la, ta? Mo gagn kill. Mo premie grenad, mo gagn kill la. De kill. Enn dernie kill, enn dernie. Mo finn gagn trwa kill ar grenad la, la. Non, de kill, de kill. Ayi. Ouais. Ey, pa bizin twa, ta. Mo tro lag. Mo pa gagn laboutik ditou. Ale, enn dernie kill mo bizin. Non, mo ti manke gagn kill la, la. Ale. Ok. Te mo ti fer enn leskalie, mo mor. Ah, pa ti mo ti fer alor. What? Yes! Yes! Kote te? Mo'nn touy trwa dimoun ar grenad, pa posib. What? Fer kill la, pisie grenad. Mo fer de kill ar grenad la. Trwaziem kill la, zame fer dega. Nou retrouv nou masinn. Mo fini, okenn grenad. Mo avoy enn grenad, avoy tou, avoy tou. Avoy tou le 10. E Romain, mo avoy 10, mo avoy enn grenad, li avoy 10. To konn sa bug la, kan to donn enn kout pies, pies la kontign tape, kout pies la limem la. Mo pez enn sel kou RD. To kone? Ah, relax. Sa lag la, ta, ouf. Hein? Alo? Ey, kouma dan mo kwinse lekran de sarz. To pa kapav pase san lezot prosin. If telefonn, ouf, telefonn kaka touta. Ayo, fonn la rebug. Fonn freeze. Hein? Ki ete sa skor la? Ki skor? Mo konpran, non. Totalman? Alo? Romain? Alo? Romain, to tann mwa? Alo, Romain? Bon, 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 bon. Totalman? Alo? Alo? Hein? Romain, to bizin kite mo kote, to rantre, sitepli, tann mwa. Marauder. Hein? Enn meteorit. To mor vilin. Mo tro lag. Mo viz tou mo bal, okenn bal pa konte. Okenn. Alo? Alo? Tayi. Non, mo viz bann la trwa bal dan latet. Mo karabinn, bal a blan la. Ale. Atann, terin ze, ki terin ze to dir, Battle Lab? Laboratwar? Me terin ze sa, laboratwar, non? Non, mwa plis kontan terin ze normal la, mwa. Seki, si to al dan map la, to fight, to konstrir sa la, sa ti pli top, mwa. Wi, sa ti pli top. Lontan, fight dan Tilted. Lavites. Serye? Li pa'nn edit ditou. Dan mo lekran, li pa'nn edit ditou. To'nn edit enn sel kou, to pa'nn edit, to re-edit, to pa'nn edit, to re-edit. Non, e gete, se sa. Gete, to pe spam sa la, twa. Edit, RD, edit, RD. Mo kone ki to fer. Mo, mo fer, sa mo fer mwa. Me to deza fer li tro vit. Kan to fer tro vit, li pa konte. Dan to lekran, to pou trouv li edit taler, mwa non. Dan mo, ale, ale, gete. La, si to pe get mo lekran la, to fer T-pose, to pe anvole. Bon, la, to fer gagn to parapli aster. Bon, ay. Ok, ok. Bon, Marauder. Extra lwin. Nou atann deziem, nou atann deziem aparey, nou atann deziem. Tro lwin bann Marauder la. Ah! Ta, serye la? Ba, zis pas de konba, mo ena ki zoli. Pa sa fer pas de konba. Non, ekoute, mo pe fer enn zafer. Sak fwa mo deblok enn nouvo skin, mo bizin met skin la. An kler. Oh. Bon, setadir, an kler, get la ou nou, direk ar nou, direk ar nou. Mo fer tou bann Marauder fer dega swit. Yes! Eh, mari fasil la. Korek la, we. Romain, mo gagn trik pou gagn loot gratwi. Kan sa meteorit la tonbe, atann li tonbe, al anba li. Tou Marauder tonbe. Get loot ki devan mwa ta. Mo gagn karabinn. Bon, enn pistole, pff, kaka. Mo gagn karabinn, lans-roket, mon Dieu. Atann, what? Rod bien, rod bien, CTG. Serye? Zafer inn kraze la. Li fer GTA 5 la, la. Pa kouma bann lapolis la. Eh, Romain, bann la naze. Nou pa dan GTA 5 la, lapolis sot dan delo mor, non. Eh ben, atann, Romain, to'nn zwe GTA 5? Eh, setadir, to ti pans sa mem la, bann la sot dan delo nwaye. Ayo, Marauder sote ta, Marauder sote dan delo. Rode, bann la bouze. What? Oh. Oh. Ay. Atann, aswar la. Oh, merd. Pena lisiol. Eh, zordi pa enn bon zour pou zwe Fortnite, hein. Mwa badine, pa enn bon zour ditou pou zwe Fortnite zordi. Ale, to ena intere tousel laba la, non? Ouh, delout ar mwa. Non. Seki enn dernie marouder la? E non, e seye. Li low, li pena lavi. Mo pe al lor li. Non, li gagn shield la, ayo. Ta gagn de loot pou li. Ah non. E marouder vini. Atann, what? Oh merde. Mo pe lag. Kasiet, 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 kasiet. Build, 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 build. Hein? Seye? Mo pe arive. Sirviv, sirviv, sirviv. Ok, sirviv mwa. Mo pe lag! Non, e, mo pe lag. Mo pe lag, mo pe lag, what? Mo pe lag? Non. Mo pe mari lag. Mo pe mari lag. To touzour enn lisien, twa, ta. Mo pe extra lag. Mo ena. Me, si mo pa ti ena nanye, savedir mo ena. Lespri Gaming. Mo bizin pran li akoz mo pran mo mini shield. Ou. Mo pe gagn packet loss la ki? Mo ena 300 ping, mo pe gagn packet loss. Twa, to'nn sirviv, mo resi vini. To ena tro boukou pixel lor mo live. Mo bizin aret mo live, apre rekoumans li. Me ena tro boukou lag, ena tro boukou soz.